No ja, dit is winterwurk. Kij mei de hier derút en dan jouwe we in bytsje mear molke en dan ha de waarmte kwyt. En dan kin better foer opnimme en jouwe we fan de boer mear molke. En dan ha we loosoeren, dan ha we deis wer kwyt. Ja. Moai binnen. Ja. De wurktún sit al yn hok, dus no binne we no te skearen tusken melk stiet. Oh, dat hinget wol aardich drok. Ja, ja. Ik gean moarns rûnwei nei 5 oere nei de boer ta en dan bin ik foar achten thús en myn broer is wat letter thús. Dy wurket wat mear? Ja, dy hat langer wurk. Ik fyn wol moai sa'n plaatsje, dy ko skeare, dy komme lang hier yn de stal omrint, dat fyn ik in grutte bende, dit en dat. En dy ko is wer moai skjin, de oeren binne wer moai skjin, dit en dat. No, en sa kin dy ko de hiele winter der troch, dit en dat. En ien kear it jier dogge we dat by dy boeren skeare. We ha 15 boeren. En, en we gean nei de, nei de eilannen ta, dat fine we prachtich, in dei derút dêrhinne. Ja. Dizze boeren komme mear dan 15 jier. Hjir komme al 15 jier. Dit en wy belje net, we gean gewoan sa hinne. Ja. Ja. En we hawwe De oare boeren we belje net, sa hawwe we ôfpraat en elke kear yn de loosoeren komme we gewoan. Mar no dogge jim mei syn beide ien ko. As we elk in ko soe skeare, dan giet dy ko te folle hinne wer. No is dy ko folle rêstiger, kin der in kant op. Dan bin ik al dy klean, dan wurdt dy ko ek net sa senuwachtich. No, je moat gewoan om tinke, as je net met skear praat, gewoan ynflean. Dat ha ik ek wol in kear hân. Ja, dan is de messen steken. Nou, we sjogge de kwam net, dan binne we ûnder de bul gien en hy komt trek oan en is wat. Dit is selde ûngefear mei my en beide mar yn jin streken stean, want alle kearen krijt al kommentaar fan boer. Hy hat de meander syn wat te heech stean en dat, dus ja, dat kin je wol sjen. Dit is dyn meander. Nee, dat, en dat, en dat myn. Sjoch, dit, Wat is no better? Myn. Ik bin oeral oan sully en as sa koart is, dan wol minder me sully as dit dat, dan in bytsje fan de grûn ôf. Dy fan my is in bytsje koarter. Dy is net goed. Ja, dat is wol goed, ja. Nee. Falt ta. Nou goed, dan sjochst it ferskil ek. En no? Sjochst ek even by de Ja, boer? ja, ja, ja. Hâldst him yn de gaten? Ja. En hoe docht hy it dan? Nou ja, goed. Ik kin soms wol wat hurder op him. Mar dit kear net. Nou, miskien dizze kear net, mar goed. Mar ik doch it jaar altyd hiel foarsichtich, mar ik bin altyd wat foarsichtich mei it jaar altyd it skearen. Want ik wol net in Myn ko. broer hat ien kear pech hân. Ik ha froeger ien kear in pech hân mei in ko, dit en dat, al jierren lyn. Hie ik in ko rekke yn it ier en dat hat noch noait safolle bloed útstroomd en dan moatst hiel foarsichtich mei in ko it jaar te skearen. Want dan giet it hartstikke, giet it hartstikke mal, want je sizze ik ha grove messen deryn. En skeare yn it ier en dik, hast no 3000 beesten. Nee, net trije, de helft. Nou, miskien de helft. Do kinst net tellen, mar ik wol. Dat is wol hiel wat. Ik tel it ek net, mar in hiel, hiel soad. Je mag net tellen, gewoan dom werke. Vriend, hier hebben we het even oer de froulju hân. Ik ha wol ris kear ferkearing hân, trije maand, mar ik lear dus no noch wer opholden. Ja. Dat, ja. Ik sykje noch wolris kear in goeie, mar goed. Ik had ek in freondin hân. No, wy altyd seuen om selde tiid, mar dat, dat werkt gewoan net. Wy, wy ha faak sympathyen. Nou, dan wurdt je sels ek fleksibel. Hoe stiet it derfoar, jonges? We binne al like fier. Al like fier, mar noch niks opkommen. Nee. Nee, jammer. Ja. We sykje altyd noch wol ien. Hoe wiene de reaksjes dan? Wiene der net sa protte reaksjes? Nee, nee, hat net ien Nee. reagearre. We ha in berichtsje hân, mar ik, ja, ik sykje. Nee, dat frij jammer. Ik wol net altyd allinnich bliuwe. Nee. Nee. Dus, dus dan Miskien wol in boeredochter wol, dit en dat. Nou ja, liket my wol leuk. Dat soe wol leuk wêze. Ja. Dus dan moatte we toch mar wer in oprop dwaan. Ja, of dan moatte net? we toch wer in oprop dwaan. Nou, jonges, wat ha jim te bieden? Ja, we Ja, kinne ja, wol wat. boadskip is ook zo graag met wat Ja. oare dingen. Ja, maar we kinne wol wat, ja, klear. En oars wol patat bakken. Ja, oké. Ja, dat is ek belangryk, hè? Ja. Mar goed, de froulju binne noch hieltyd wolkom. Ja, we binne altyd Ja. wolkom. Noch even in mailke nei hjir. Ja.